Vamos a depilar las cejas con molde. Es la mejor manera para que las cejas queden perfectas. Pintamos con un molde grueso la ceja derecha, la ceja izquierda, con un color oscurito, para que los pelitos que quedan afuera son los que vamos a depilar. Cortamos pelitos largos, en este caso no son muchos, son poquitos. Peinamos. Ahora vamos a depilar, vamos a hacer la parte del centro. Colocamos la cera en la parte del medio, jalamos el lado contrario. Colocamos la cera en la parte de arriba de la ceja, recto hasta el final, que no te quede una forma de zigzag. Ahora vamos a hacer la parte de abajo, rectecito. Jalamos rápido para que no duela. Entre más rápido lo hagas, menos dolorosa va a ser la depilación. Recto, que no quede en forma de zigzag. La parte de abajo estiramos la piel, colocamos suficiente cera hasta el final de la ceja. Rapidito para que no duela. Colocamos cera al final, los baby hairs, pelitos de bebé. Ya hemos terminado la cera. Limpiamos bien con aceite y con aloe vera, que es sábila. Pelitos extra los sacamos con la pinza. Es más doloroso el proceso de la pinza. Los pelitos extra que no se vinieron con la cera. Tenemos una ceja casi terminada. Pelito extra lo cortamos sin miedo.